Yalvarırım Şivanaz. Senden başka beni buradan çekip çıkaracak kimse yok. Sen elimden tutmazsan beni gömüldüğüm yerden çekip çıkaracak kimse yok. Tut elimden Şivanaz. Bırakma beni. İdam ipi boğazına geçirildiğinde adımı haykıracağını biliyorum. Beni de yanına çekeceksin. Evet öyle söyledim biliyorum. Ama asla böyle bir şey olmayacak. İlmik boynumu kırdığında kalbim Şivanaz diye haykıracak. Seni asla ateşe atmayacağım. Beni bu kadar çok mu seviyorsun? Senin için öyle.